Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita kat impatulod. Ti pagayam anak pailingad itinagan a Lonsya. Adinan kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Diyo lakuman dakdakamatan ti lugar mi. Gaputa nakababain launay tuy inak isalaysay apakasarita. Kaya't kumamat nga ibinglay da ito'y akapadasak ken ayat. Bareng makariing dagiti padak amat maturog anakariing. Nakunak ti kastoy, gaputa si mumulagat ak iti kinapudno, ngam nagpanuray kanyak ti basol nga ayat. Buano papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Lonsya, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagadumanan dagiti masapol nga ilupas. Ay, naimbaglakit din. Tada ni Leonard nga inspirasyon ko iti panagtrabaho. Hello, Lonsya. Nagpintas ka talaga. Agiddan tangag lunch into madamdama, ha? Awan parikot, Leonard. Agidan tanto amapan iji kantin. Sige nga, Rod. Panawan ka pa dito'y table mo. Okay, see you later. Ay, nagwapo at talaga ti kaayan-ayat ko. Agdaak manan, Lonsya. Umay kapasyaran. Pasensyakan Nurabi iti panang pasyar ko ka. Agpadatamat ngamin ama kumikum iti aldaw. Dahita ka dila ang tiibagam, Rafael. Makaturturog ak ngaminan ka. Kasta ka di. Sige nga, Rod, Lonsya. Agpakada akon. Baliwag tulaan ti umay mang sarungkarkan ka. Makarit na kamot lagayam. Sige nga, Rod, Rafael. Nabanugak namin talaga. Pasensyakan, ha? Baliwam tulaangan ti umay. Sige nga, Rod. Patuloy kon. Good night, Lonsya. Naragsaka kon. Gaputan nakitak ti kinapintas mo. Sige. Good night, man. Unay daytan apa ng kusilap mo kini Manong Rafael, manang. Anya nga tati makunanakan ka no masiputan na ka. Ay, agtal na ka man si Kalinda. Kasano? Kanayon nga umay dito balay. Idin to tadyak lang arudan sangwan iti nasayaat. Dilakat makadlawan. Lonsya, jak magustuhan ti kas jengay pakpakitam kan ni Rafael. Nasingput mo't di tao. Rumbang kumaapakitaam iti nasayaat. Ay nananang, nagaddayo tinagbaetan ti edad mi. Nasurok la at 30 ti tawon ko. Idin to ta iso kat 45 kunan. Kasta nga tangag pa'y sutipon no arason mo. Nanang. Wano kayan ayat mo pa'y laeng day siya palangguan. Ay nananang, diyo pa'y unay am-amo di tao. Iso adiyo kumamot kadngan akasta. Ngam, adan asawa na, manang. Saan nga rod apod no dayta? Sa ulaang dayta dagiti labid. Iso adiyo nga rod patpat dyan. Apay akas na saan ka naragsak iti panagpasyar ta ita, sweetheart. Adda ka di parikot mo? Naragsak ka, sweetheart. Ngam, dakal lang amin ti parikot ko. Masakit ngamin ti inak. Kat kurang ti kwartak apang paagas ko kumakan ko na. Kasta ka di? Apay adi mo imbaga adagos kanyak. Mano ka di ti kasapulam? Pabuludan na ka di, sweetheart? Uray, 7,000 la ko ma. Ipaagas ko kuman ni nanang. Ngam, amangan wag kurang ti kwartak. Di ka madanagan. Ada kasta akwarta. Gaputa ka susweldo tayo mat. O sige, kadoon na ka mapan ag-withdraw iti itad ko kan ka. Ay na. Daytaman ti kay kayat ko kan ka, Lonsya. Manang ipatag ka talaga. Inarakop nakmutin. Talagamot namin nga ipatpatag ka unay.
Iso adi mo ko madadaulan ti panagtalag ko kan ka, ha? Di kagda naglonsya. Dinto mapasamak dayta. Manang, intun bigatan ti panagbayad ko iti matrikulak. Adda ka ti kwartam? Anya? Ni, kasano nga taday to yun? Awanan kwartak. Ngam sige, agbiro ka kiti pagbuludak iti itad ko pagbayad mo. Ha? Katno kasusweldo yung matidi na minsan nga aldaw. Nangusaran nyo nga iti kwarta. Ay na, Linda. Adamat nang usarak, ah. Bayam, agremedyo ak iti pagbayad mo. Busy ka kadi, Rafael? Saan matunay, Luncia? Apay ka di. Mga nung mabali na pabuludan nakpailaang iti pagbayad ni ading ko iti matrikula na. Masapul na ngamin inton bigat. Katuna. Mano ka di ti kasapulam. Taiyag kong tulaangan iti balayo inton rabi. Uray 4,000 laang. Bayadak tumot laang apaman ang makasweldo tayo. Sige. Pabuludan ka, Luncia. Iyag kong tulaangan iti balayo. Agyaman na, Rafael. Nakapanawan ni Rafael, anak ko. Gusto ka di tinanggag ko itay, kabayatan ti panagsarita yaw. Bimulod ka kang kwa na iti pangmatrikulan ni Linda, akabsat mo. Wananang, uray tabayadak tumatlaang apaman ang makasweldo kami. Nang usaram ngamin iti kwartam, aya anak ko. Awam mo't mo ka ginatang mo. Nanang, masapol ka di nga ibagak amin kada kayo. Panagkunakat, adamot karbangak amang usar iti birok ko, apara iti pagragsakak. Sige nga Rod, dispensaram no nagdamagak. Sige, panawan ka pa'y ditaw. Nabainan samot to ni Nanang. Kasanumot namin. Amin lakit din kat masapul ang maamwanda. Good morning. Si kakadi ni Luncia? Good morning matkan ka, miss. Siyak nga, Rod. Kasla kabarbaro ka diti opisina. Anya ka di tinagan mo. Siyak ni Joan. Siyak ti reliever ni Lorna. Ti sekretarya yung anak-anak. Kasta ka di? Sapay ko ta makapagsiningad taan tunga. Basta lakit din nasayat ka at tao. Sigurado ang mapasamak ti kasta. O sige nga Rod. Mapana kon iti ayan ti table ko ha. Nice meeting you, Luncia. Mayat. Addamanan baro agayam ko. Nalpasa ko na nangan manang. Ayaban naktulatan numalpas ka ta inawak dagiti nangananta. Apay ang nagbasitikinan mo ita? Kan ayan ni Nanang. Nangan ka din? Apay asaan asimango kadataan nangan ita? Madi ka no tirik na manang. Maditirik nana? Wano? Nagpasugnod. Gapu iti na ibagakkan kwa na idirabii. Nagbalbaliw ka nga minan manang. Sana kasi ti sigod. Maituran mo pa yan apabainan ni Nanang. Ha? Sipod adaday dya Leonard ang nagbalin akaayan-ayat mo. Kasla di na kami mutan ikabkabilangan a pamilyam. Anya? Kat anya nga rin ti kayat yo? Liklikak ni Leonard? Linda, italaang anak ki boyfriend nak. Kalpasan na, di dakpay maawatan. Ngam, ape asaan mo ang makita tinagdakkel abidot mo manang. Naglawag mo't ako kwartaan na kalaang day dya alalaki. Kan may sa, andan asawa ni Manong Leonard. Huston, uray anya ti bagbagayo. Jack kayat asinaan ni Leonard. Apay nga inawis nak dito ay Joan. Klas pay mo't day tinangawisam kanyak a restaurant. Gaputa kayat kang agbalin apagayam. Agpagayam tamad saan ka di? Well, kat agyaman iti panangawat mo kanyak kas may sa apagayam mo.
Kat gaputag pagayam tan. Adda kayat ko nga ipakita kan ka. Anya ka di day ta inruar mo di ta wallet mo, Joan. Kayat ko akita day to aladawan, Lonsya. Matmatam anaimbag. Tapno ad-ad na ama-am-am muna. Kan ti pamilya. Sige man nga rod. Kitaak man nga rod dagita aladawan. Ha? Di kadwam iti ladawan? Ni Leonard? Kan adaw ba na nga ubing? Wan. Ti ubing. Kat anak ni ken ni Leonard. Anya ti kayat mo asawan? Agasawa kayo kan ni Leonard? Wan. Kayat mo asawan? Nagulbod kanyak ni Leonard? Imbaga na nga awan asawa na. Iso nga inaklon ko, ti panagayat na. Makaamukan numamati ka kanya kung nasaan, Lonsya. Ngam agpanunod ka anaimbag. Sakbay ang madadaal ti masakbayam. Naibagang kon ti rumbang nga ibagakan ka. Panunutam anaimbag ti imbagak. Sayang ti masakbayam. No itultuloy mo ti makirelasyon iti asawa. Nanang, pakawanan dak ko ma. Ne, apayan na nakaw. Anyat napasamakan ka. Apay agsagsangit ka nagawin. Nagsakit tinaamuak, nanang. Pudnugayam nga da asawa ni Leonard. Pudnugayam ang nagulbod lang kanyak ti awanan bain. Ay, kung naktupay ka ta sana mapagtalkan day siya lalaki. Kasano ngayon na amom ti amin, anak? Nakisiningad kanyak ti asawa na. Kat iso pa yan tinangipod no kanyak iti amin. Ita maawatan mo't siguro no apay adyak kayat day siya lalaki aparakan ka. Dala, lipatan mo day siya lalaki. Gaputa sana maikari itinapod no panagayat mo kang kuana. Lonsya? Manangal lilaw ka, lalaki. Linukon aklagayam. Nagulbod ka kanyak. Gaputad di mo imbaga nga adagayam ang asawam. Apay nga rod atong paanat. Wen, addan pamilyak. Aklunak da ita. Ngem basol mo matlang. Tamamati kala adagos iti anyaman ng bagak. Iso adinak pabasulan iti daytoy anapasamak. Manangal lilaw. Umanaw kan. Gaputad jakon kayat ang makita di pa nagruprupam. Nakaorder akon iti kananta, Lonsya. Urayon talangan. Apay ka di ang nagsaya at kalat ka kanyak. Itilaksid dagiti pakpakitak kan kasaan anasaya at iti kalabas, Rafael. Makunkunsen siya. Gapo iti kinasaya at mulat ta kanyak. Kan iti pamilya. Kaya't kalaang nga andingayan. Gapo iti napasamak ka na kayo kan ni Leonard. Amok ang nasakitan ka iti husto. Gapo ta amok. Nga inayat mo iti napunno na jay a tao. Nga magmubun kan. Awan mapasamak kan ka. No kanayon latan nga aglidliday ka. Ngam kasano akitan. Naibabain akon gapo iti napasamak. Siya akon ti pagsasaritaan dagiti tattao. Di mo idan panunutan. Tinapatag. Nagpalbaliw kan. Kan nakaamiris kan. Umay kamanganan, Lonsya anak. Nagluto ak iti paboritom adiles. Nanang, Ne, agsangit ka manan. Umay kakit din. Lipatam unti na palabas. Tanalpasan day jay. imbabain ko ti pamilya tayo, nanang. Nagbalin anatangkan ti ulok. Gapo iti baso la panagayat ko kan ni Leonard. Ita, agpas ngayak to nabalasang. Kasladyak kabaalan da ito'y nanang. Ay na, anak ko aya. Adda kamilaan ditoy. Amin tayo kat agkamali.
Di mo ko mapapasan ti bagim. Adda kami laang dito'y kadagiti kakabsat mo. Pagtitinulungan tayo apadakkelan ti ipas ngay mundo. Agyaman ang kada kayo. Tadidaklat ta binaybayan. Itilaksid dagiti inararamid ko ama di iti kalabas. Gapo, taipat patagda ka, anak ko. Nagpintas mo tan abuyaan dagiti daluyon, Rafael. Makapabangar itirik na. Isungarod na dito'y tinangawisaken ka. Tapno makarelax ka. Apay ngar aramidang pala ang tikastoy kanyak. Saan akon ama ikarikad ka? Gapo iti kasasaad ko. Maibabain kanto laang no siyak pailaang ti ayatam. Napudno ti panagayat ko kan ka, Lonsya. Ay ayatan ka. Itilaksid ti kasasaad mo. Pasensya kan, Rafael. Ngam, jak pala kabaalan asang unday taabanag ita. Tinapatag kanyak ita. Kat ti agbalin to ang masakbayan ti ipas ngay kunto. Lonsya. Respeto tayo tapangadang mo. Ngamjak lata mauma. Amang iparik na ay tinadarisay a panagayat ko kan ka. Kat nakasagana ak nga aguray. Lonsya. Impas ngay ko ti anak ko, kat nakasuporta latta kanya ti pamilya, Mr. Lonely. Nimet Rafael, saan lata nagsardeng amang idardarirag iti panagayat na kanya. Ita, talon ti tawan ti anak mi kini Leonard, ngem awanen apulos ti damag ko may papanken kwa na. Planok metten nga aklunen ti ayat nga idardarirag ni Rafael. Gapo ta nariknak ti kinapateg ti anak ko kenkwana. Kastan, katagyaman ang iti panangin drama yo, iti pakasarita. Tuy pagayam mo, Lonsya. Lonsya pagayam ko, nagasat kapaylaan. Gapo ta nadaan ka iti man nakaawat, ken manangipateg a pamilya. Ala, agannad kan iti sumaruno, tapno saan kanton a masakitan. Palagip met kadag iti babalasang, arumbang nga amuan nga umuna ti pudno agalad, wano kinatao ti lalaki nga ingkay ayaten. Sakbay asong batam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan Alonsya, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.